Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau teriak rasanya enak banget ya. Teriak, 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 teriak. Sambil ngomong sesuatu ya. Nah, di channel Cakep Bale Bang Ji ini engkong datang lagi nih. Engkong pengen ngomongin apa tadi ya? Lah kapan sering lupa jadinya sekarang ini. Kemana ngomong apa tadi ya? Gara-gara ini nih kacau banget dah. Gua kata kacau, kacau. Gua dikasih kacang. Gimana makan nih gua oper kanan kiri kagak jadi-jadi. Nah dulu kan dulu tuh ya, dulu engkong pernah kerja di pintu tol, ya kan, pintu tol. Udah begitu masuk kerja deh tuh ya, udah masuk kerja, engkong demen banget tuh ya, engkong demen banget waktu di kerja di pintu tol itu. Oh, pintu engkong paling banyak dah pokoknya nih, paling banyak itunya tuh apa namanya mobilnya. Yang lain mah 2 doang. Engkong sampai dah ada 20 kali tuh mobil di mana di pintu engkong. Oh, udah dah pokoknya engkong bangga banget itu. Udah rapi kerja. Engkong dipanggil sama bos. Pokoknya ditanyain tuh, "Kong gimana kerja di sini?" Oh, demen banget saya mah, orang pintu yang lain cuma dapat 2, 3. Terus kalau gua mah banyak, panjang itu mobil pada ngantri di gerbang, oh di pintu tol gua. Terus ditanya tuh, emang gimana engkau ngelayaninnya katanya kan. Nah orang kan ngasih duit biasanya tuh pas masuk pintu tol, dulu belum pakai kartu, pakai duit ya kan. Nah gua ambil, gua liatin dulu duitnya berapa ini. Habis itu gua kembaliin dah tuh, gua kembaliin, gua kasih. Karena takut, gue takut salah kapan. Kalau salah kan repot. Gue suruh hitung lagi. Bang jangan jalan dulu. Hitung lagi. Bener kagak itu kembaliannya. Kapan kalau lebih gue rugi. Dipotong ya kan bonus gue. Nah kalau misalnya dia kurang, kesianan dia. Makanya gue suruh hitung lagi. Begitu. Ya udah. Kan gue udah jujur itu ya. Gue cerita bangga banget dah gue pokoknya. Pertama gua cerita pintu gua nih paling panjang, paling banyak mobilnya. Yang kedua, gua kan jujur ya kan, takut salah. Gua hitung hati-hati. Kadang-kadang udah ngasih duit, ini gua pastiin lagi duit lu berapa tadi ngasihnya gitu kan. Kapan gua udah masukin, gua lupa tadi berapa ngasihnya. Gua kirain 50.000, nggak taunya dia ngasih duit 100.000. Ya udah, gua hitung dulu kembalian ya kan, gua kasih lagi, gua suruh hitung lagi. Iya gitu. Ternyata si bosnya ngomong, ya udah kong kerja sehari aja ya, kagak usah besok, kagak usah masuk lagi. Lah emang ngapa, gua kata, kan gua udah cakep banget itu pintu tol paling banyak gua ya kan, yang lain mah sepi, gua sendiri yang paling banyak. Udah gitu yang kedua gua mah jujur, gua suruh hitung lagi itu kembaliannya. Gua juga kadang-kadang gua pastiin lagi duitnya iya apa kagak ini, berapa duitnya ya. Udah gue pastiin begitu, ternyata gue cuma sehari doang dikasihnya. Pas gitu gue tanya, emang ngapa itu ngapa itu, nggak taunya kata bosnya, wah, engkong lambat ngembaliinnya, engkong terlalu bagaimana jadi lama, makanya pintu tol engkong itu banyak yang ngantri. Lah salah ya jadinya, gue kata mah itu tadi gue laris manis, kagak taunya yang lain sepi itu gara-gara dia cepet ngembaliinnya. Itu cerita engkong waktu engkong kerja di jalan tol. Ya, gini-gini juga engkong suka ke mall juga, diajakin cucu ya. Kapan mah cucu mah kalau udah wayang, udah maunya dia pada mau ke mall ya kudu ke mall. Nah kemarin covid gini nih engkong ke mall. Mau dengar ceritanya keseruan engkong di mall? Jangan kemana-mana, tonton terus Bale Bang Ji sama engkong ya. Kita same-same dengerin gimana cerita engkong ke mall. Aki-aki, kakek-kakek gue mah demen banget ke mall tuh, banyak banget belanjaan. Mana banyak banget yang pada nongkrong-nongkrong gitu. Gue inget waktu muda gue tuh. Dulu mah kagak ada mall, ya bawa pohon asem aja jadi ngopi. Kok di mall mau denger musik, terus bisa ngeliat-ngeliat yang pokoknya kagak gue sangka dah. Ada yang kayak begitu-begitu dah. Pokoknya kalau di mall mah gue demen banget dah. Alasan nganter cucu, padahal gue juga demen nih. Nah sekarang masalahnya covid, begitu masuk mall nih ye, ditembak kepala gua. Nah sebelum ditembak udah cuci tangan dulu. Udah gua 5 menit gua tungguin tuh air kagak ada kerannya di mana, gua giniin kagak keluar aja, gua giniin kagak keluar, gua teriak, "Bang, gimana ini nyalain air?" Kagak, rupanya ada injekannya di bawah, gua injek bawahnya baru keluar air aja. Elah gua demen banget, adem rasanya tangan gua nih. Udah juta. Tapi di situ ada dua pilihan, ada teaser-teaser, ada air putih. Ya ada air gitu ya, ada air sama sabun. Nah gue pilih air biar agamaan kita. Ya, gue cuci tangan gitu ya, gue liat ke belakang banyak banget yang ngantri ke mall, ngantrinya ngantri cuci tangan nih, kagak apa-apa dah. Dah, gue jalan, dah ditembak. Gue lupa masker gue taruh mana ya kan. Gue cari-cari dah tuh. Ada juga masker dah, pakai masker dah gue udah jalan dah tuh gue serengket ke mall nuntun bocah. Deh. Dia udah pada jalan dah duluan dah biar gue nih ya alasan aja biar gue bisa sendirian nengok-nengok dah. Nongkrong di sana jalan dulu dah. Gue mau ke toilet dulu dah. Iya dah, udah pada ntar tunggu di mana gitu tempat makan. Cari tempat yang ada kopinya ya, kopi pahit biar engkong bisa ngopi. Udah deh tuh jalan deh tuh gue serengkedan pelan-pelan ke mana, ke toilet deh tuh. Iya, biar pelan juga sambil gaya-gaya gimana gitu ya. Namanya aki-aki di mall kan jarang-jarang aki-aki ke mall ya enggak. Ini apaan sih? Udah terus udah kebuka ini, tutup dulu ah, takut tangkar kelihatan, tangkar. Iya tangkar kelihatan nggak enak banget. Mana udah perkisut. Terus pas udah sampai di kamar mandi dah tuh ngantri juga tuh di kamar mandi tuh, kudu jaga jarak juga tuh. Jelah diri, akhirnya gue disuruh duluan. Ya kong duluan deh tuh kong. Iya dah ngerti dah tuh, masih ada akhlaknya loh, kagak ada akhlak kalau kagak begitu. Udah tuh nyampe dah tuh, gue nyari yang WC agak sepian dikit. Soalnya gue kalau buka sleting suka agak-agak ini. Emang pakai apa kemarin ya? Gue lupa pakai jeans apa celana kolor ya. Kolor panjangnya pakai celana jeans ya. Udah sampai, udah gue buka dah tuh, gue pipis dah tuh ya. Lah namanya kakek-kakek ya kan. Kalau pipis tuh suka apa namanya beludah sejadi-jadinya gitu. Gue mana gue kagak bisa ngomong apa-apa dah tuh. Rupanya masker gue belum buka. Bro, gimana rasanya ini? Hah? Gimana rasanya ini? Udah penuh banget di sini. Gue juga ya udahlah. Gue keluar termaksa. Gue lihat, iyalah dibalik salah. Nanti apain gimana ini jadinya? Ya udah, gue pakai lagi dulu dah. Minta beliin masker baru, udah terpaksa deh. Gara-gara gue lupa, gue masih pakai masker, gue main beludah aja. Ya, mall, mendingan di rumah, enakan di rumah. Kalau kagak ada perlu apa-apa lagi kayak gini ya, mendingan di rumah aja. Kalau kagak perlu-perlu banget saat covid gini ya, kagak nyaman juga keluar. Apalagi gue aki-aki, udah hati-hati banget deh, jangan sampai bercampur sama yang ada kena virus. Kita ketemu di video selanjutnya di implengan berikutnya. Semoga ada manfaatnya. Kita ketawa-tawa aja nih ya. Hari Minggu, hari Sabtu, hari Minggu santai. Kita jangan serius-serius banget. Semoga ada hikmahnya, jangan berharap tapinya. Tonton aja ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah mirip kakek-kakek apa belum ini ya? Nah, pokoknya sikat aja lah pokoknya. Mirip nggak mirip yang penting perannya ini jadi kakek-kakek sekarang ini. Ya, ketemu sama Engkong di channel Cakep Balai Bang Yii. Kita ngimpleng nyari, ya. Kita ngimpleng apa terserah Engkong. Mau dapat makna apa hikmah bodo amat. Yang penting tonton aja, ya. Nonton sampai selesai. Kalau masalah hikmah mah itu belakangan, masalah manfaat mah itu mah belakangan. Yang penting Engkong pengen ditonton ya. Tonton yang belum subscribe, subscribe aja, subscribe ya. Kalau enggak entong gua colok mata lu, gua colok mata lu, gua colok mata lu. Pokoknya kalau ada merah-merah di bawah itu lu pencet aja, pencet sekarang juga, ya, pencet sekarang ya. Tafsir biasa.